Günaydın baba. Günaydın kızım. Dediğim şeyi düşündün mü? Neyim? Ya baba sen neden beni ciddiye almıyorsun? Neyi ciddiye almamı istiyorsun kızım? Takdir etmeyen insanlar hiç takdir edilmedikleri için bunu yaparlarmış. Bana bir şey mi öğreteceksin? Sen geç dalganı. O çok güvendiğin adamların çevrendeydi ama soydular seni. Bunu biliyorum. İmtihanda sorsan sınıfı geçerim. Ben sana nasıl soyulduğunu anlatsam peki? Bana ne dersin? Sen ciddi misin? Evet. Seni nasıl soydular biliyorum. Kim soydu beni? Cihangir. Senin adamların avil avil etrafta gezinirken karşında oturan Cihangir soydu soğanla çevirdi seni. Alengirli anlatma Müjde. Nasıl yaptı bunu? Kure gibi bir adamın içeri soktu. O paraları alıp içeride muhtemelen çatıya bir yere sakladı. Ve elini kolunu sallayarak gitti. Sonra o sofranda lokmanı paylaştığın Cihangir'in adamı. Adem. Ha işte o. Badem gözlerinin içine baka baka bir şekilde dışarı çıkıp çatıdan aldılar parayı. Sen nereden biliyorsun bunları? Ben olsam öyle yapardım. Babanı soyardın yani. Keşke sen de benim gibi onların gözlerinin içine bakabilseydin baba. Böyle güzel güzel yiyip içip kalktılar masadan. Cihangir yapmışsa, evet. Böyle yapmıştır. Ne diyorsun? Sen neden bunları bana böyle geç anlatıyorsun? Hı? Masadasın, fır bakıyorlardı da bana niye sinyal çakmadın? Babanın kandırılması hoşuna mı gitti? O parayı yerine koyamazsan bana ne yaparlar sen biliyor musun? Ben mi haksız oldum yani? Ne yapaydım? Teşekkür mü edeydim? Baba beni yakınında tut. Ya bırak gözün kulağın olayım. Göremiyorsun işte. Göremiyorum. Çekil şuradan.